Hola, antes de comenzar esta historia, quiero que sepas que todo lo que vas a escuchar es completamente real. Esta es mi historia sobre el desamor, la culpa y el arrepentimiento. Si alguna vez has lastimado a alguien que amabas, si alguna vez te has dado cuenta demasiado tarde de que lo arruinaste todo, esta historia es para ti. Quédate hasta el final porque necesito sacarlo de mi pecho. No recuerdo la fecha exacta ni el día en que pasó. Solo sé que el amor llegó sin avisar, como llegan las cosas que no pides, y aún así te cambian la vida. Llegó de una forma torpe, incómoda, como una fiesta sorpresa a la que no quieres ir, pero igual sonríes para no arruinar el momento. Tal vez por eso nunca supe qué hacer con él. Nunca supe cómo cuidarlo. Nunca aprendí a amar bien. Nunca sentí eso que dicen que te recorre el cuerpo y te llena por completo. A mí el amor no me hizo volar. Me pesó. Siempre escuché eso de siento mariposas contigo, y en lugar de mariposas, yo sentía un nudo en el pecho, una presión constante, como si algo dentro de mí supiera que tarde o temprano iba a fallar. No sé si a todos les llega igual, pero a mí el amor me llegó torcido, incompleto y lleno de miedo. He tenido amores y desamores. Me han roto el corazón, sí, pero con el tiempo entendí algo peor. Yo sé romper corazones mejor que nadie. Aún así quise creer que el amor era algo bonito. Las películas te mienten con facilidad. Te muestran al hombre que cambia, que deja atrás su pasado, que se vuelve mejor por una chica. Yo quise ser ese tipo, pero no me dio. En mi historia no hubo redención, solo errores mal manejados. Todo empezó mucho antes de que yo lo entendiera. Tenía 8 o 9 años cuando la conocí. No recuerdo la edad exacta, pero recuerdo su mirada. Ojos tranquilos, una voz suave, una forma de estar que no necesitaba llamar la atención para ser distinta. Yo era un niño raro, silencioso, jugando solo, armando muñecos de plastilina. Era mi hobby preferido. Ella era introvertida, auténtica, no le temía al qué dirán. Desde niño me atrapó sin saber por qué, como si incluso en ese entonces algo en mí supiera que iba a marcarme. Con los años yo me perdí. A los 12 o 13 empecé a fumar, a meterme en problemas, a buscar cualquier cosa que me ayudara a no sentir. Mi vida era un desastre. No tenía logros, no tenía rumbo, no tenía a alguien que me dijera estoy orgulloso de ti. Mis notas eran malas, mis decisiones peores. Vivía atrapado en un bucle de errores que se repetían una y otra vez, como si no supiera existir de otra manera. Tuve muchos amores, ninguno sano. Tuve amistades que se fueron cuando ya no quedaba nada bueno de mí. Y cuando ya estaba casi vacío, en cuarto de secundaria la volví a ver. Ella estaba ahí, intacta en mi memoria. Yo, en cambio, apenas estaba presente. Andaba drogado, huyendo de mis demonios, por así decirlo. No quería sentir nada hasta que la vi. No sé qué fue exactamente. No hubo fuegos artificiales ni frases bonitas. Solo sentí la necesidad de verla otra vez, de quedarme un poco más cerca. Cada vez que podía le ofrecía algo, y ella siempre decía que no. Nunca se aprovechó de mí, y eso me encantó. Su amiga lo notó, yo también, y por primera vez sentí algo que se parecía al amor, o al menos a lo más cercano que yo he estado de eso. El día que me confesé, me temblaban las manos. Le hablé de lo mucho que me había gustado desde pequeño, de cómo siempre había estado ahí, guardada en algún rincón de mi cabeza. Cuando le pregunté si quería ser mi novia, vi cómo intentaba ocultar una sonrisa. Ese momento todavía me persigue cuando cierro los ojos. Me enamoré, jodidamente enamorado, tanto que tenía miedo, miedo de fallarle, miedo de hacerle daño, miedo de ser yo mismo. Quería cuidarla, protegerla, hacerlo bien, pero no supe cómo. Porque sentir no es lo mismo que saber amar. Y yo solo sabía sentir de forma desordenada. La lastimé.
Y aceptar eso duele más que cualquier rechazo. No fue falta de amor, fue falta de saber amar. A veces pienso que el problema nunca fue la situación, sino yo, como si viniera roto desde antes, como si todo lo bueno que llega a mi vida terminara lastimado por mis propias manos. Ella era increíble, y yo fui el error que no supo retirarse a tiempo. Luego vino el cambio de salón. Otra chica. Yo no quería nada. Estaba cansado, vacío, pasando el duelo de mi abuela, sin fuerzas para cuidar a nadie más. Pero mis amigos insistieron. Me hablaron como si el amor fuera algo que se prueba, algo que se reemplaza. Y yo, como siempre, me dejé llevar. Porque nunca supe decir que no, ni siquiera cuando sabía que iba a hacer daño. Después tú me escribiste, querías volver. Y la verdad es que yo también quería. Pero ya era tarde. Te enteraste y todo se hizo mierda. No hubo gritos ni escenas grandes. Solo fui una estúpida al volver contigo. Ese silencio pesado que te aprieta el pecho y no te deja respirar. Leí tus mensajes una y otra vez. Buscaba una forma correcta de responder. Una frase que arreglara todo. No la encontré. Porque no existe una frase que cure lo que yo rompí. La culpa no llega de golpe, llega despacio. Se sienta a tu lado cuando intentas dormir. Aparece cuando miras el celular sabiendo que ya no habrá mensajes. Llega cuando recuerdas su risa, su manera de hablar, sus besos, sus abrazos que ahora me hacen falta. La maldita costumbre de morderme el pecho. Esa forma tan rara que tienes de actuar pero que a mí me encantaba. Esas cosas que me encantaron desde que te conocí. Las veces que me decías, te amo, y yo te decía que también te amaba. Porque lo sigo haciendo. Esas cosas simples que antes estaban ahí y ahora ya no. Y ahí entiendes que no fue un error pequeño. Fue una herida profunda. Y fui yo quien la causó. La culpa no grita. No llega haciendo ruido ni rompiendo cosas. La culpa se queda. Se instala en el pecho como algo que no se va nunca. Aparece cuando todo está en silencio, cuando ya no hay nadie a quien escribirle, cuando la noche se vuelve demasiado larga y no hay distracciones que funcionen. La culpa es recordar y no poder hacer nada. Me despierto pensando en lo mismo, me acuesto con lo mismo. No importa cuántas veces intente convencerme de que fue un error, de que no quise hacer daño, de que las cosas simplemente pasaron. Nada de eso sirve, porque al final del día la verdad es simple y cruel. Yo fui el que falló. Fallé cuando no supe elegir bien. Fallé cuando me dejé llevar. Fallé cuando no tuve el valor de hacer lo correcto a tiempo. Y lo peor no es que me haya equivocado, sino que lo supe desde el principio. Hubo momentos en los que pude detenerme, decir basta. Momentos pequeños, en los que algo dentro de mí decía, esto está mal. Y aún así seguí, como si estuviera acostumbrado a sabotearme, como si destruir fuera más fácil que cuidar. La culpa duele porque no es ajena. No puedo echarle la culpa a nadie más. No fue el destino, no fueron las circunstancias, no fueron los demás. Fui yo, con mis decisiones mal tomadas, con mi miedo, con mi incapacidad de sostener algo bueno sin romperlo. Pienso en ella más de lo que debería, en cómo confiaba, en cómo creía, en cómo me miraba sin saber que yo mismo estaba a punto de arruinarlo todo. Y eso pesa. Pesa porque sé que no merecía ese final. Nadie merece ser herido por alguien que decía amarle. Hay recuerdos que ya no duelen, solo te dejan con ese deseo de daría lo que fuera por cambiarlo. Todo se convierte en un recordatorio de lo que tuve y perdí por no saber cuidarlo. La culpa se esconde ahí, en las cosas más simples, esperando el momento exacto para apretar más fuerte. No hay ninguna palabra completa. A veces me pregunto si pedir perdón sirve de algo cuando el daño ya está hecho. Si decir lo siento alcanza cuando alguien ya lloró por tu culpa. Tal vez no. Tal vez el perdón no siempre es para volver, sino solo para poder seguir respirando. Pero incluso eso se siente lejano, porque cargar con la culpa
es aceptar que hay errores que no se arreglan, que hay personas que llegan a tu vida para enseñarte algo, incluso si la lección te rompe, y que vivir con eso es parte del castigo. No me odio, pero tampoco me justifico, solo me reconozco. Fui alguien que quiso amar, pero no supo cómo hacerlo sin lastimar. Alguien que aprendió demasiado tarde que el amor no se improvisa y que las segundas oportunidades no siempre existen. Estoy arrepentido, no de una forma triste, no de esas que se dicen porque sí. Estoy arrepentido de verdad, de esa manera que te carcome por dentro y no te deja tranquilo ni un segundo. No hay día en el que no piense en lo mismo, no hay momento en el que no me pregunte por qué. ¿Por qué no fui claro? ¿Por qué no fui firme? ¿Por qué no te cuidé como merecías? Y la respuesta siempre es la misma, aunque me duela aceptarla. Porque fui un imbécil. No hay excusas. No fue la confusión, no fue la edad, no fueron los demás. Fui yo eligiendo mal, yo callando cuando debía hablar, yo actuando como si no importara cuando en realidad lo eras todo para mí. Me duele admitir que te tuve y aún así te perdí. Que me diste tu tiempo, tu confianza, tu cariño, y yo lo desperdicié como si fuera algo reemplazable. Como si encontrar a alguien como tú fuera fácil cuando no lo es. Como si el amor fuera infinito. No lo es. Y ahora lo sé. Pero ya no sirve de nada. Hay noches en las que me siento vacío. No triste, vacío. Como si algo me faltara y no hubiera forma de recuperarlo. Me acuesto mirando el techo, con el celular en la mano, sabiendo que no debo escribirte, sabiendo que no sería justo, pero con unas ganas insoportables de hacerlo, de decirte que me duele, de decirte que me arrepiento, de decirte que cambiaría todo si pudiera, pero no puedo. Y eso es lo que más duele, saber que aunque hoy entendí todo, entendí demasiado tarde, que el arrepentimiento no repara, solo castiga, que el si hubiera no devuelve a nadie, que el amor no espera a que madures, simplemente se va. Me odio un poco por eso. No al punto de destruirme, pero sí lo suficiente como para no olvidarlo. Me odio por no haber sido el hombre que necesitabas, por no haber sabido cuidarte cuando más confiabas en mí. Y aún así, te sigo amando. No como antes, no con esperanza, sino con dolor. Un amor que no pide volver, solo pide que no duela tanto recordar. Un amor que se queda quieto, resignado, sabiendo que ya no tiene lugar en tu vida. Si supieras cuántas veces repaso nuestras conversaciones, cuántas veces me quedo atrapado en un recuerdo tonto, una risa, una frase simple, cosas pequeñas que ahora pesan toneladas, porque ahí estaba todo y yo no lo vi. La soledad no llega de golpe, llega cuando ya no queda nadie a quien explicarle lo que sientes, cuando el celular pesa más de lo normal, pero no vibra. Cuando te das cuenta de que el silencio ya no es descanso, es castigo. Estoy solo. No físicamente. Estoy solo sentimentalmente. Solo con mis pensamientos, con mis errores, con todo lo que no supe hacer cuando todavía importaba. Mi casa se siente más sola de lo habitual. Las noches duran más. El tiempo no avanza igual. Hay momentos en los que no pasa nada. Absolutamente nada, y aún así duele. Duele porque antes, en ese mismo espacio, estabas tú, y ahora no hay reemplazo para eso. Intento distraerme, pero no funciona. Salgo, hablo, río a veces, pero todo es automático. Nada llena, nada tapa el hueco que dejaste, porque no te fuiste solo tú. Se fue la versión de mí que creía que todavía podía hacer las cosas bien. Hay días en los que quisiera no pensar, apagar todo, dormir sin soñar. Pero siempre apareces, en una canción, en un recuerdo inútil, en una frase que me dijiste sin saber que sería la última que me marcaría así. La soledad te enseña cosas que nadie quiere aprender. Te enseña que no todo vuelve, que no todo se arregla con tiempo, que hay errores que no hacen ruido cuando pasan, pero hacen eco toda la vida. Estoy solo porque me lo gané, porque no supe cuidarte,
Hoy cargo con esto todos los días, con la certeza de que el amor no siempre se pierde porque se acaba, sino porque alguien no supo sostenerlo. Yo no supe. Yo fallé. Solo quería decirte que te elijo a ti, que siempre fuiste tú. Que perdones a este idiota que una y otra vez con la fe de que cambiaría, yo y solo yo arruiné todo lo bueno que te pasó. No quiero ser así. No me gusta ser así. Pero me he jodido tanto la vida que ya no sé hacerlo diferente. No sé si algún día leerás esto. Y siendo honesto, tal vez sea mejor que no. No te escribo para que vuelvas. No te escribo para convencerte. Te escribo porque hay cosas que si no salen, se pudren por dentro. Te fallé, no de una manera pequeña, no sin importancia. Te fallé cuando confiabas, cuando creías, cuando me diste un lugar que no cuidé. Y no hay forma elegante de decirlo. Fui yo el que arruinó todo. Quiero que sepas que no fue falta de amor. Fue ignorancia, fue miedo, fue inmadurez. Y sé que eso no arregla nada. Sé que no sana lo que dolió. Pero es la verdad que cargo todos los días. Me arrepiento de cosas simples. De no haberte escuchado más. De no haber sido claro. De no haberte elegido sin dudar. Me arrepiento de haberte hecho sentir insuficiente cuando la insuficiencia siempre fui yo. Hay días en los que quisiera retroceder el tiempo solo para hacerlo distinto. No para cambiar el final, sino para no causarte ese dolor. Porque si algo me pesa de verdad, no es haberte perdido, es haberte lastimado. No espero perdón, no espero respuesta. Solo quería que supieras que lo nuestro no fue un juego para mí, aunque mis actos hayan dicho lo contrario. Si algún día recuerdas algo bueno de mí, ojalá sea que al menos fui honesto al final. Y si no, también lo entiendo. Hay heridas que merecen distancia. Yo voy a aprender a vivir con esto, con tu ausencia, con mi culpa, con lo que fue y no supe sostener. Perdóname, te amo, y te deseo lo mejor. En serio te lo deseo. Espero que seas feliz. Ahora camino con esta culpa como sombra. No me deja, no me suelta. Me acompaña para recordarme el daño que te hice y que ahora no puedo reparar. Y quizás eso sea lo único que me queda. Aprender del dolor, no repetirlo y aceptar que algunas pérdidas no vuelven, pero sí te cambian para siempre. Y eso solo queda yo, el silencio y la certeza de que como tú no hay. Gracias por escuchar mi historia. Si alguna vez has estado en mi lugar, si alguna vez lastimaste a alguien que amabas y cargas con esa culpa, déjame un comentario. Tal vez compartir el dolor lo haga un poco más ligero. Y si conoces a alguien que necesite escuchar esto, comparte este video. A veces, saber que no estás solo en tu culpa es lo único que te ayuda a seguir adelante. Nos vemos en el próximo video.